Hitamwo tubane ngaha mw'ino nzu, mugabo twumvikana atagwawe. Umviriza, umviriza, ndaguma ngaha umuhigire iyindi nzu, je sinshobora kubana nawe. Sinshobora No problem, no problem. Ni ukuvuga yuko, umviza, jewe nta kibazo, jewe ntacyo nakora. Wewe nzokugurira urupangu rw'iwawe mu Kigobe, sawa? Mwana wanje. Nzokugurira urupangu rw'iwawe mu Kigobe. Uyu nawe, wewe uca uguma ngaho. Cyane rwose. Spaghetti, wewe. Mviriza ndakubwira ikintu kimwe. Uzoca uwiyi nzu. Mviriza ndakubwira ikintu kimwe, irukana indaya. Indaya ni wewe. Ubu nyene. Indaya ni wewe. Rero Wavyumvise? Indaya ni wewe. Irukana indaya. Umaze kuvuga Indaya yuko ni yari wewe. indaya, ni ukuvuga yuko jewe wanyise nanje ko ndigiki ndigiki. Uri Jewe mukuru w'indaya. ndaryamana n'indaya jewe? Uri perezida Uyu. w'indaya. Ego asha nawe. Ubwo ndizera yuko mwarufashe neza. Ego asha gusa ibisanga gusa yewe. Oh, asha. Gusa kabisa. Oui, alo, alo. Alo. Sakabaka yene. Ni muyomba sakabaka. Ni muyomba sakabaka. Ndaje, ndaje. Ndaje. Ndaje, alo. Akabanza shika indani ndarusha. Yesha nukuri yesha. Ibisanga. Kuri muyomba no kuri ha. Kuri Dabi tabisanga nakubwira. Mirembe. Je sanga nakubwira no kuri muyomba. We mukobwa. Je sanga nakubwira no kuri. Urinde ungana. Sanga kuri bisanga sanga no kuri. Ngaha mu rugo rwanje nkanje. Nibiki? Sakabaka. Mbese akababa wagiye. Sakabaka nukuri kwimarira byose ntiwabigize. Asha. Indaya. Asha jende ndigipfura Umugabo wawe. ndigipfura Umugabo wawe nde? Kuri ah. Aho uri. Bisanga byabaye. Aha ni muhiri wanje. Ni muhira wiwe, ni muhira wiwe rega. Nasize abahungu b'abantu mu rugo. Naraje ngo mbone. Je waruzi ngo ndi umukozi. Ho! Muragowe basha murasohoka. Tusohoka tuja hehe? Murasohoka sha waruzi ngo ndi umukozi. Aha ni kwa muyomba yaje. Uyu nawe, we nawe uvuye. We ni uvuye. Sakabaka byagize no Warujyana. Namubwiye. Nawe. Wari muzi ishyamba. Eh, uri iki hano muhiri wanje? Niwe uri gikinga. Aha ni muhiri wanje. Je nakora mu mahanga, urugo narusigiye abasore. Muyomba yaje. Turi mu rugo kwa Muyomba yaje. Mu rugo iwacu. Mwari muzi ngo ndi umukozi. Muyomba yaje. Ariye kwanza. Genda umuhamagare. Ushobora kumukora ko ubwo buryo. Uri muhamagara aje ngaha. Naraje ngo mbone. Nagenda akabura kure. Urugo rw'iwanje yarugize urugo rwiwe, arazana abagore. Asha twaraje nzi ko ari urwa rwiwe. Je byo kuba rwawe nabyo nabyo. Ahubwo Ibi nabyo ni Turi iyi mu ni rugo imbanyi iwacu. yanjye. Turi iwacu. Imbanyi yawe ya. No kutarise wewe ukora ko mwana. Wibungenze inda yanjye yasakaba. Yasakabaka. Utavyumva. Reka nze ndavyumve, reka ndasigurire. Ahubwo agiye he ko nanje kumukubaza? Je duhurasohoka, ndanarushe, ariko ibi bintu nshikiye. Urasohoka? Duhurasohoka. Ntabyo ntacike. Jomba. Ntacike. Ejo Masaka bakayagenda mubuze nta ntamurondereye. Yo. Ndakwimana. Je ndakwikunda. Ajahe. Reka ndagutelefone. Mugenzi urakomeye. Reka ndagutelefone. Ari muzi shaka umukozi ngo yomba yaje. Hewe, abagabo ni babiri ubunye abagore turi babiri. Na telefone yayizimije. Ndakubwira neza ukuntu byagenze. Ndakubwira neza ukuntu byagenze. Ngaha. Je manza kwisha byagenze gute? Kuri kwimana. Je numva Sakabaka. Yarazana indenga izo nyene ndani zibanze. Zira. Nakubuje usoko. Mumureka avuge basi je mundeke mvuge. Sawa okay. Ashambwira ngo peti yangu ubu umukozi. Wigira umukozi? Wozi ibyombo? Sibyo. Wozi ibyombo ubugururire abo bakobwa baje ngaha ngiye kurondera ku mapave. Kuva uvuye hajya nyine ujya mu munsi yaciye aba telefone. Nanje nigira umukozi. Okay, ashambwira ngo wone ngo ubwira ntuzubwire mu yombo. Ngo wewe ngo nzo guha 1000. Ashamba 1000 je ngo nuguye gwimana. Ndabyibuze cyangwa mpakuri. Ziba. Wakoreye 1000 uremera urugo rwanje rubagure. None ko naciye ngura amata irobo. Ndabishonje ariko ntaco reka ndibanda. Hamare sasa rero hamare ugere ntuze Sakabaka. Ashazana umukobwa wa mbere. Mbere umunsi umwe bararanye. Yaciye yakuva ngaha mu nzu ashazana ya merizi yawe imwe ahora utiza abafundi bagiye gukata ivyuma mu ntuze hariya ari muri ville. Yacishomeka mu ntuze, ashishomeka muri prise. Emwe oya simvuga izina. Inki. Ndazi none izina ryawe. None mvuge ngo ndayeje ndabireka ariko mbabarira. Wowe ashambwira ngo uyu urabona yaciye ashomeka muri prise. Yagiye ngo urugo rwanje rwatswe kugwa mwibara. Yagombishe inzu. Ntibyoroshe no kubamenya. Umugabo aragenda akabona. Hariho vugana ziba. Umva rero jewe ntaravuga menshi. Mumbire mu rugo. Ubunye dufata wewe uramuzana cyangwa ntumuzana. Hora tugende kushaka sawa. Magari misore ndamubona cyangwa sindamubona. Mumurekure. Umugabo abasabye mumvire muhiwa. Umva. Ukatwirukana igira kwawe. Ibintu ni bibiri. Uremera ko indari rwawe cyangwa uzane nyene inda. Abuze usanga ari nawe usanga ari abakobwa nta n'indero bagira. Ugira ubibone. Aho nyine uramfashe nyene umunyegete. Nakubonye. Twashitse. Ugaragara ni rwawe. Imaze n'iminsi ikintu kirayagana ngo igitangurwa cyo mu mwobo. Umva ndabasabye. Je mu buzima nyine Imana yanjye sinkunda n'induru. Icara basi tuganire. Mumufate muyombo wanje je nkuko uya. Jere mwari muzi ngo ndumukozi rero. Karakuma ngo kagwaye ntandara mu mutwe. Umva basi. Ndababwiye umugabo aragenda akabona. Hajya utarahura n'ibibazo nturamenya kuri umugabo. Reka basi mugume ngaha. Gani wacu. Ibindi tuzobiyageje. Hari gose Sakabaka ejo yoba yaje. Tuze tubivugana. Cyangwa ndabakubite. Oya. Reka bajyane. Ubona ivyo wigira. Ubona ivyo wigira. Eba je ndarushe. Mu vy'ukuri. Reka nje kuryama. Ibindi tuzobivugane hanyuma. Reka nje kuryama ndihoke kuko ndanawe. None uryama wenyine nta rumwe gusanga. Umvise. Bakira ubunye. Umvise batanga. Uri mushitsi wacu. Wewe ntushobora kunyita indaya. Mwatangiye kunyagiriza umwana ngo winda zanyu ngo none mu ndaya. Turi mu nzu yawe. Basi genda uryame nta kibazo. Turi mu nzu yacu. Reka kuryama ibindi tuzobisubiramo hanyuma bareke baruhuke. Ibibazo biragwira. Mwari muzi. Wahejeje kuroba? Bya vyombo wavyongeye. Nahejeje. Ah, Nagufatiye. Ngamavuta ashushira. Nanje ndarushaka agatebe Ubuzima ariko karawe. nari nkeneye. Ata stress n'imwe mfise. Uyu munsi nyene, uyu munsi vraiment ndakomeye. Ndabibona kabisa. Hewe none, wewe ubona gute? Ruriya rugabo. Umugabo uro. Ico cagaha. Ndisubira urambwira imyaka uje twumvitekera ivyo. Hariho agace tugeze gute? Ntushaka. Uyu oyi ndaguhaye iminsi ibiri. Umuti wiwe uzoba wabonetse. Ndumva ibintu bizobise. Apana iseri. Urukurikirane. Kutavyumva. Hewe mbwira nawe bigende gute? Gusa. Jewe. Bigeje mu gukora ikibi. Ntuvuge Yuda. Ndi inasenga wa Yuda. Wavyumvise? Hari ikintu nyene niyumvira. Urabona ko imbabura irahetse. Urabona irarutse. Ndagushireko. Shaka mu isafuriya ndakubwira. Urabona ko turanyeshuri. Sibyo? Abanyeshuri. Ne. Namba ari uri umunyeshuri. Reka ndakubwire. Utanyumva. Ndiko ndakumva. Je burya sezo yose nahejeje kuyipanga. Ikintu gisigaye ni giki? Burya mugabo tumufungisha. Sibyo? Twitwaze yuko turi abanyeshuri. Uravyumva? Unyumvirize ukuri ubu turi amatwi yawe. Ndiko ndakumva. Ashinze nk'ay'agakwavu. Wavyumvise? Ushaka unuke. Tuvuge yuko twe twari abanyeshuri kandi yadutereye inda rimwe. Urabona ko jewe uno munsi rero naza mbona ndagiye hariya anye. Uravyumva? Tuvuge yuko yadutereye inda rimwe hama baca bamufunga. Urabizi umuntu ateye inda, umuntu akiri umunyeshuri ategerezwa gufunga. Baramucira imyaka. Sawa? Bategerezwa kumufunga. Hama rero uti bigende gute kutambaza. Ndiko ndakumva, ndakwizeye, Jewe ndafise ndakwizeye. umupolisi tuzinanye. Sivyo? Ndamutelefone, ndamubwira ukuntu vyose bimeze, kirya kigabo kigende kibanze kiwurye, kiwumvirize umunyororo. Hewe, hama ka gahungu nako karekuza umutwe nk'imeza. Akagabo ka kandi None. nakubwiye ko ndiko ndatogosha. Uravyumva? Urya nawe tuzomwirukana twamuhaye sumu ya panya, azogera gusohoka portail, azogwa mu kareva hariya. Sumu ya panya yopfa yoyo, yopfa asohoka akanwa Umviriza. Tuzomukorera. Ndakubwiye sumu ya panya batwara ijyanye baca banywa amata bigahera. Je nakubwiye ko ndiko ndatogosha. Kabisa. Sawa. Sawa, reka tubigire uko nyene. Ubwo tuzuragira mu gikoni. Sawa. None idirisi je ndayize. Hewe, reka shobuza, reka ubusazi bwawe. Wavyumvise rero? Nyamunini. Wavyumvise? Ubusazi, wewe wavyumvise? Mva. Wavyumvise? Hewe, tutanguye rero oya. Hewe, oya, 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 oya. Ah, kwari kuteranje mayi. Sawa. Wewe ukeneye diri uko Aho uzohindukana nta vyiki. Shiramo amavuta nkore ngaho. Ona ngumye dusigaye turya intore. Uzoze kuvyara wahiye. Uragashumura. Ona ubu dusigaye turya intore, muri iwacu twari tumenyereye inyama ikintu cose, ariko ubu dusigaye turya intore ngo aha. Werindira. Mukuru mva umugambi nakubwiye ko ariyo. Niwo vyema ko warakoze kuwumbwira. Reka je mu gukora ikintu mbanza kuciyumvira. Ngaho n'ibitambaro. Biragusha. Uruza urambwira, hewe uruza urambwira, jeho uruza urambwira nyine. Arutsa gusa ndakwereka umuvugutira umuvugutano. Ubwenge bwanjye buriha nuku ndeha. None uzoba mugufiya hama selfie ndende gute? Ni hatari, oya sha, ibyo ntaho bihuriye nawe ariho gucunuka. Twe mbizaye ibyo biharage gusa tubishushe kwiyambagurira umuceri ngo ntwike. Intore zitagira n'indagara. Uzihindukize ntizitigiye. Ndabibona. Genda uzane birya biharage.